Tatap ma sudena i, sai patogu ma rohana mangundukhon sitaononna, asa marparbue i, asa marparbue i. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhan i. Amin. Shalom amang inang, selamat pagi, salam parhorasan, selamat hari Minggu. Kita sudah memasuki minggu kedua dung Epipanias. Kiranya kasih setia Tuhan menyertai setiap langkah kehidupan Bapak Ibu Saudara-saudara. Doa kami, Tuhan memberkatimu dan menguatkanmu di setiap perjalanan kehidupanmu. Dan selamat bersekutu bagi yang bisa bersekutu beribadah di gereja hari ini, dan yang tidak bisa beribadah karena situasi apapun, kiranya Tuhan yang memberkati. Di angka amanami, inanami naung suda gogo, na so boi be ro marminggu, sai Tuhanta ma na manarihon nasa na ringkot di ngolumuna, lumobi ma ngolu partondionmuna. Hata ni Tuhanta sadari on, Jesaya 49, ayat 1 sahat tu ayat 7. Tangihon ma Ahu, hamu ale angka pulo, jala patinggil ma pinggolmu hamu ale angka bangso di na dao. Jahowa do manjou Ahu sian bortian dope, sian butuha ni dainang nunga ditaringoti goarhu. Jala dibahen pamanganku songon podang na tajom, diondingi do Ahu marhite sian pangalinggom ni tanganna. Jala dibahen Ahu gabe sumbia na niugam, ditabunihon do Ahu di bagasan siorna. Jala ninna do mandok Ahu, naposongku do ho ale Israel, marhite sian ho do Ahu marmulia. Alai anggo Ahu ninna rohangku do, ndang marguna na ngalutan i Ahu, magopo sambing do gogongku hupasudasuda. Hape Jahowa patingkostingkos uhum tu Ahu, jala upangku di lambung ni Debatangku do. Ia nuaeng hata ni Jahowa na jumadihon Ahu sian bortian dope bahen naposona. Asa Ahu paulakhon jangkop tu ibana dohot papunguhon Israel, jadi marmulia ma Ahu diida Jahowa, jala Debatangku gabe hagogoonku. Jala ninna do, hametmeton do ianggo tung holan naposongku ho patindang angka marga ni Jakkob dohot manogihon mulak angka pasipasi sian Israel. Nunga hulehon ho huhut bahen panondang di angka parbegu, gabe parhitean ni hatuaonku ho ro di ujung ni tano on. Songon on do hata ni Jahowa Sipalua Israel, na badiana tu ibana na hinabiashon ni roha ni halak, tu bangso hagigian, tu naposo ni angka pangarajai. Ingkon idaon ni angka raja do ho jala hehe, jala marsomba angka pangarajai ala ni Jahowa na bonar, dohot ala ni na badia ni Israel na mamillit ho. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, dipillit gabe parhitean ni hatuaonku ho tu saluhut bangso. Demikian firman Tuhan yang kita dengarkan di minggu kedua dung Epipanias ini. Hamu angka amanami na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, setiap manusia dilahirkan ke dunia punya tujuan tertentu yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Tuhan memilih umat-Nya bukan tanpa alasan. Tuhan memilih hamba-Nya bukan tanpa alasan. Ndang asal dipillit. Mangihuthon barita na uli sadari on, tangkas do disi dipaboa amang inang, paboa naung dipillit Debata do hita, naung dipillit Debata do bangsona, naung dipillit Debata do angka naposona. Jala pemilihan itu, alasan itu bukan tanpa dasar. Kenapa Tuhan memilih bangsanya? Kenapa Tuhan memilih umat-Nya? Kenapa Tuhan memilih saudara-saudara? Tujuannya hanya satu, supaya kita menjadi berkat bagi setiap orang. Tuhan yang memilihmu bukan tanpa alasan. Dan pemilihan Tuhan itu disertai dengan berkat. Jala sadari on didok, yang telah dipilih oleh Tuhan, Dia yang akan menyertai dia. Debata do na mangaramoti na pinillitna. Jala marhite na pinillitna on ingkon marmulia ibana. Hamu amanami, inanami na hinaholongan, memang dalam dunia ini, dalam kehidupan kita, kita tidak bisa lepas dari masalah. Seringkali, ya, di awal kita enak atau kehidupan kita enak, tetapi ketika di tengah jalan kita menghadapi tantangan, kita menghadapi persoalan, kita menghadapi cobaan dan pergumulan dan lain sebagainya. Itu hal yang biasa. Selama kita hidup, kita tidak bisa lepas dari masalah. Namun, kalaupun ada masalah, ada pergumulan, ada tantangan, janganlah kiranya kita lupa dasar yang pertama tadi, yaitu bahwasanya Tuhan yang memilih kita dan Tuhan yang menyertai kita, dan melalui kita Tuhan inginkan agar nama-Nya dimuliakan, nama-Nya dipuji. Songon i ma amang inang, taringot tu si Jesaya di turpuk on. Dipillit Debata ibana, tagan di bortian dope nunga ditaringoti ibana. Alai dung disuru Debata ibana pasahathon hata ni Debata tu bangso Israel, bangso na tangkang na jugul i, marungkil ibana, mangapian ibana, mandele ibana. I do umbahen na didok, alai ninna rohangku do, magopo. Magopo angka halojaonki na ngalutan i ahu. Dia merasa tidak ada gunanya apa yang telah dikerjakan. Dan memang seringkali kita demikian. Di awal tadi kehidupan kita enak. Ketika sudah sampai di tengah-tengah, kita menghadapi masalah. Dan kita merasa bahwa seakan-akan itu tidak ada faedahnya. Namun jangan lupa, Bapak Ibu Saudara-saudara, ya, Tuhan kita Yesus Kristus yang kita imani juga mengalami hal yang sama. Dia ditolak oleh bangsanya, dia ditolak oleh kaumnya. Namun, lihatlah bagaimana Tuhan bekerja melalui Yesus Kristus, sehingga Dia menjadi terang bagi bangsa-bangsa, dan olehnya semua bangsa, semua kaum diberkati. Dibahen i di hamu angka amanami, inanami na hinaholongan, hal pertama yang harus kita hidupi dari firman Tuhan hari ini, ingatlah bahwa Tuhan telah memilihmu. Tuhan mengizinkan engkau lahir ke dunia ini bukan tanpa alasan, tetapi ada dasar, ada tujuannya itu, supaya engkau menjadi berkat. Ingat itu. Arga do ho di Debata, siala ni do umbahen na diloas ho sorang tu portibi on, asa gabe parhiteanna ho, asa gabe habaoran ni pasupasuna ho tu na humaliangmu, tu tetanggam, tu keluargam, tu angka tondongmu, dohot tu angka ruas, dohot lain sebagainya. Maka Tuhan memilih kita bukan tanpa alasan, supaya engkau inang, supaya engkau amang bisa menjadi berkat, saluran berkat bagi orang-orang yang ada di sekitarmu. Dan yang kedua, pun ketika sesuatu terjadi di tengah jalan, kita tidak dihargai, pekerjaan kita tidak dihargai, kita merasa tidak berguna, jangan menyerah. Oleh sebab itu, dalam menghadapi setiap pergumulan, jangan pernah engkau mengandalkan kekuatan pikiran, hamaloon, haburjuon, sinadonganmu, dohot hamoraonmu. Unang pangasahon sude na adong di portibi on, unang pangasahon sude na adong di ho laho mangadopi ragam ni parungkilon i. Alai ingot ma, na pinillit ni Debata do ho, jala didongani do ho. Molo tung adong pe angka parungkilon, adong angka sitaonon, ingot ma, pos roham, didongani do ho mangadopi parungkilon i. Nah, hamu angka amanami na hinaholongan, dan yang ketiga, marilah kita teladani Yesus Kristus Tuhan kita. Dia lahir ke dunia ini, dia memberitakan kerajaan sorga, kerajaan Allah sudah dekat. Namun dia ditolak oleh kaumnya sendiri. Tapi lihat bagaimana Tuhan bekerja dalam diri Yesus Kristus Tuhan kita. Yesus Kristus Tuhan kita tetap bertahan. Dia mau menjalankan misi itu. Maka kita teladani itu. Apapun tantangan, apapun pergumulan yang kita hadapi di tengah-tengah keluarga, pekerjaan, profesi kita, berjalanlah senantiasa, lanjutkan misi itu, yaitu misi supaya engkau menjadi berkat di perusahaan, bagi karyawanmu, supaya engkau menjadi berkat bagi anggotamu, bagi keluargamu, dan lain sebagainya. Yesus Kristus menjalankan misi itu, maka dia menjadi terang bagi seluruh umat, seluruh bangsa, Bapak Ibu Saudara-saudara. Asa saut na nidok ni na tarsurat di Johannes na gabe epistel sadari on, angka amang inang. Ibana do panondang na manondangi saluhut hajolmaon, saluhut haholomon, asa diida angka na holom i sondang na tiur i na sian Debata. Maka jadilah berkat bagi sekelilingmu, jadilah terang bagi orang-orang yang ada di sekitarmu. Tuntunlah mereka untuk mengenal bagaimana Tuhan bekerja dalam kehidupan kita. Tuntunlah mereka untuk mengenal bagaimana kuasa Tuhan bekerja dalam diri setiap umat manusia. Dibahen i di hamu angka amanami, inanami, dipasupasu Tuhanta ma hamu saluhutna. Bertahanlah, jadilah berkat, jadilah terang, supaya olehmu semua orang menjadi berkat. Tarapul ma angka arsak ni roha, malum ma angka sahit ate amang inang da, diparrohai hamu angka na marlas ni roha, angka amanami, inanami naung suda gogo, Tuhanta ma na marorot daging nang tondimuna. Taendehon ma Buku Ende nomor 769 ayat 1. Tu Debata do pangkirimonki di tano laut nang awang-awang i. Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki. Torop pe mara manahopi au, Debatangki do sumarihon au. Pos rohangki, sonang do au, Ibana do na mandongani au. Torop pe mara manahopi au, Debatangki do sumarihon au. Pos rohangki, sonang do au, Ibana do na mandongani au. Ibana do na mandongani au. Diparbadiai Debata sipardame ma hamu gabe sun denggan, jala diramoti roha nang pingkiranmuna, ias so hasurahan sahat ro di haroro ni Tuhanta Jesus Kristus Sipalua i. Amen.